si lö terselesaikan. Amin. Pasti so jalan keluar. Hewisa, tafaigi ba daroma li Lowalangi. Ama ina ni'omasi'ö ba Zo'aya, saya tertarik ayat. Selama saya mengikuti ibadah, saya diteguhkan dengan firman Tuhan ini dalam 2 Raja-Raja. Ba zura 2 Razo-Razo faza 4, ngawua si 1, ama ina ni'omasi'ö ba Zo'aya, imane, bali khöda, ba so ndra alawe fo'omo nono zekola zama'ele'ö, mangarö-ngarö khö Gelisa, imane, "No mate wo'omogu enoniu andrö, ba no ö'ila wa no sangata'ufi Yehowa ia si lö mamalömalö, ba ia ya'e ba so zosugi ba wangai sawuyunia onogu matua si dombua." Ayati 2, ba imane khönia Elisa, "Hewisa wanolo ya'ugö? Ombakha'ö khögu hadia zi so khöu yomo." Ba imane, "Lö hadöi ia gö zawuyumö yomo, ha sara tabu wanikha." Ayati 3, ba mane khönia, "Ae wamalö nahia si lö ösi ba mbanuami, ba böi sambö fa'oya." Ayati 4, ba ae zi bakha ba kusi ba mbanua furimi ono andrö, ba fo'ösi nahia andrö fefu, ba safönu, ba fa'ese misa ua. Ayati 5, ba möi ia i'o'ö niŵa'ö Gelisa, ikusi mbawa nduhö furira iraononia. Ba la'oro'ö khönia nahia, ba ifadoro manö wamohani. Ayati 6, ba me no ahori mo'ösi nahia andrö, ba imane khö nononia, "Oro'ö na," ba imane, "Awai nahia," ba awena tebato wanikha. Ayati 7 terakhir, ba möi ia mangombakha khö genoni Lowalangi andrö, ba imane khönia da'ö, "Ae amawa wanikha andrö ba bu'a gömöu, ba si tosai, ba balazomi iraono." Kalau Indonesia agak lebih jelas, Bapak Ibu, ya, salah seorang dari istri para nabi mengadukan halnya kepada Elisa sambil berseru, "Hambamu suamiku sudah mati dan engkau tahu bahwa hambamu itu takut akan Tuhan. Tetapi sekarang penagih hutang sudah datang untuk mengambil kedua orang anakku menjadi budakku." Menarik. Bapak Ibu Saudaraku, ta'ila daroma li Lowalangi, iceritakan so samösa genoni Lowalangi, sangata'ufi Lowalangi. Sangata'ufi Lowalangi. Ya, jelas ya. Iŵa'ö taroma li bahwa hambamu itu takut akan Tuhan. Pertanyaannya, kenapa takut Tuhan? Ada utang. Kenapa ia mengetahui Lowalangi seorang? Ama ina ni'omasi'ö, saya nggak tahu acara apa itu waktu itu. Kenapa sampai hamba Tuhan ini berutang? Biasanya ama ina, kalau Pak Gembala di sini happy-happy karena puji Tuhan jemaat mendukung, ya. Nah, yang ada, Bapak Ibu, na bawa feledua sebenarnya ancaman khögu. Hana, na bawa sara dua, masih agak mending. Kenapa bawa si feledua? Misalnya musuh dunia. Tapi bawa si feledua, na khögu kadang-kadang saudaraku tohare. Baik. Ah, Tuhan, mana? Uli nukhama. Ya, nah, anak-anak mengadu, saudaraku. Lö moki wakil anak. Ayo, kadang, saudaraku, ba lawa'ö jemaat, tak ada Natal. Makanya, saudaraku, Natal ma, saudaraku, mengadakan tanggal 28 hari Rabu, baru me terus kami berdoa. Ya, ada baru, saudaraku, membutuhkan biaya dana, biaya besar. Jadi saya nggak tahu, enoni Lowalangi tidak sampai dia berutang. Saya nggak tahu acara KKN apa yang dia buat. Tapi yang jelas, saudaraku, ini menjadi problema atau tobali masalah. Tapi ternyata ama ina ni'omasi'ö ba khö Zo'aya ya'ita Yesu Keriso, iŵa'ö taroma li Lowalangi, me la'alami zi mane da'ö, iŵa'ö, Fo'omo genoni Lowalangi andre, i'odasi genoni Lowalangi. I'alui genoni Lowalangi. Hanya genoni Lowalangi ba da'ö? Elisa. Haleluya. Hanya genoni Lowalangi ba da'a? Bapak Gembala kan? Amin. Bapak Gembala tahormati ya saudara. Dialah yang memimpin iman kita. Dia yang dipercayakan Tuhan. Saya selalu berkata bahwa kalau saya renungkan dalam mali Lowalangi ba zura Yehezekieli, ya, bahwa mempertanggungjawabkan ono biri-biri da'ö tidak gampang. Tapi ini Bapak Ibu Saudaraku, inada fo'omo genoni Lowalangi andre, i'ombakha'ö khö Gelisa. Iŵa'ö, fo'omo no mate. Ba oya wo'omo, börö me lö sadu khö tuamu'a, ihalö nono, afökhö. Hei salah. Ha iŵa'ö khönia Elisa. Ya, coba digeser, ya. Ha iŵa'ö khönia Elisa bahasa Indonesia, jelas. Ya. Ayat 2, ayat 2, ya. Bisa digeser bahasa Indonesia, ya. Ayat 2. Lalu berkatalah, imane khönia Elisa, "Pergilah." Bukan ayat 3 itu, ya. Nah, ayat 2 balik khöda, ba imane khönia Elisa, "Hewisa wanolo ya'ugö, ombakha'ö khögu hadia zi so khöu yomo?" Ba imane, "Lö hadöi ia khö zawuyumö yomo, ha sara talu waniha." Lö hadöi apa-apa. Lö hadöi tanö bö'ö, hadia zi so khönia? Tinggal minyak sedikit. Haleluya. Bapak Ibu Saudaraku, saya mau katakan kepada kita, inilah kita bangga punya Tuhan. Amin. Inilah kita bangga punya Yesus. Kenapa? Tidak ada jalan yang tidak ada jalan keluar. Ifakake genoni Lowalangi andre. Kadang-kadang Bapak Ibu Saudaraku, ba pelayanan saudaraku, ya memang kadang-kadang asese ua khöra ya'o, ya'aga ba gafia andre, tenga same dalu-dalu, tenga duku. Sama-sama tato'are, hanya untuk bertanya, hanya untuk minta petunjuk. Ya, tapi itulah tugas ma ya'aga enoni Lowalangi. Sawuyu Lowalangi, ombakha'ö khöra. Ba itu pun harus kami berdoa. Tapi menarik, setelah inada andre i'ombakha'ö khö Elisa, hadia nifaluagu khöu ina? Izomo, hadia zi so khöu? Ha iŵa'ö wanguma'ö, lö hadöi tanö bö'ö. Ha faniha. Nah, bahasa Indonesia menarik dia. Hambamu ini tidak punya sesuatu apapun di rumah kecuali sebuah buli-buli berisi minyak. Hatö ma'ikutö waniha. Haleluya. Ya tahu memang. Ya ita na so waniha, apa itu minyak? Minyak berbicara. Saya kalau melihat-lihat background atau diri da'a, saya sangat terkesan. Kita kan GPdI ada tiga lambang ya. Warna. Warna pertama kuning, itu berbicara ya khusus ini ya Allah Bapa, merah darah Yesus, dan biru berbicara Roh Kudus. Geheha Ni'amoni'ö. Saya percaya yakin faduhu dödögu Geheha Ni'amoni'ö ikuasai ita. Amin. Mungkin kita mau begini hadia zi so khöda. Tinggal minyak. Minyak berbicara Roh Kudus, urapan Roh Kudus. Ayo, khönia Elisa, lau börö me hatö ma'ikutö khö sofu waniha, iada'e angawuli owuloi ozaragö. Ember la, tong la, ai biza ua. Ai biza ba tetangga, owuloi. Hadia tujuan? Na no so, na no labe khö biza, be bakha ba wate'e, nifao ira onogu Bapak Ibu Saudaraku, ini bagi manusia ini sesuatu hal mustahil. Tapi karena börö me enoni Lowalangi, sawuyu Lowalangi, zango'owu inada andre si so lagi ba pergumulan. Iŵa'ö taroma li Lowalangi, saudaraku. Me no iŵa'ö khönia Elisa da'ö, saudaraku. Ayati 5. Ba möi ia i'o'ö niŵa'ö Gelisa. Haleluya. Ba möi ia i'o'ö niŵa'ö Gelisa. Nah, niŵa'ö mege ama ina ni'omasi'ö ba khö So'aya. Perlu memang kita dengar, dengar. Perlu memang kita tegur, saudaraku. Asese ba jemaat, ya, karena so warga jemaat, So'aya si ba Kafia, badan-badan mereka tetap tegak tinggi berdiri, saudaraku. Ya, bergerak, ya, walaupun ya Allah percaya ke orang itu ide-ide, puji Tuhan, wada saudara kami dihargai. Haleluya. Menghargai. Dalam beberapa bulan ini, ama ina ni'omasi'ö, mengeluh jemaat, ada bodoh, teu toho. Teu. Karena mayoritas jemaat dilayani ma sohalöŵö balaza. So gai gitu. Börö me moteu bangkit fakhe obobo. Demikian juga kita lö mogai gitu. Akhirnya mulai areu ia ibadah. Wah, khönia, woi areu. Majemput nai. Iŵa'ö hai bisa da'o masalahnya. Horama puntekiko ladai bae biaya maju. Ama ina ni'omasi'ö ba khö Zo'aya ya'ita Yesu Keriso. Wa'ö khönia, böi putus asa ndra'ugö. Böi putus asa ndra'ugö. Odödögö ba khö Zo'aya. Puji Tuhan, ama ina ni'omasi'ö ba khö Zo'aya, dalam 2 bulan lalu, saya begitu heran, ya, luar biasa cara Zo'aya. Cara Zo'aya ba wanolo ya'ira. Bersaksi ya iŵa'ö ba mualu, puji Tuhan, oh. Puji Tuhan, Pak Pendeta. Apa? Ada jalan Tuhan terbuka bagi saya. Saya bilang, apa? Tuhan utus dari seberang sana orang menumpang di rumah kami. Padahal yang numpang itu sebenarnya memang ada hubungan keluarga. Akhirnya keluarga ini, saudaraku, ibantu ira, ifolala dödöra, saudaraku, dan tidak tanggung-tanggung. I'öli khöra giri saya sekitar 40 juta. Sama, apa namanya, kapal ya, Pak? Bodi, bodi, Pak, ya. Sama itu. Lalu saudaraku, iŵa'ö ba pada bai, "Hai sana ahulu, hadia ube'e, antar ba mama." Iŵa'ö, tanya sama Pak Pendeta. Buat ingat tahu manganu. Puji Tuhan, mangawuli do pelayanan waktu ba arah Mene ke tempat Pak Karya Musik. Mangawuli do ba da'ö baru si'ai ke ulu di nomo. Iŵa'ö, "Pak Pendeta, tolong bantu mai, so zamawa hondra hari ini." Wah, nah, bisa so zamawa hondra hari ini, bos. Alui ke Pak Bor, mai molu, mofanö. Wah, ini kesempatan juga jemaat nibantunia. Puji Tuhan, ma'alui saudara, tesora. Sehingga ama ina, saya katakan luar biasa cara Tuhan. Amin. Amin. Luar biasa. Dia saat ini bekerja. Omuso dödö ba saudaraku, biasanya mau pening dia, mau angerai gobi, mau ngerai. Ya, tapi puji Tuhan, dia semangat, ya. Kenapa? Bulan fakir, so solohe. Amin. Amin. Ini menarik juga ini. Setelah dia tutup pintu, lalu ikaoni ndraononia. Ini menarik. Makanya Bapak Ibu Saudaraku perlu, ba keluarga harus so bahasa ra. Amin. Harus so bahasa dua bangera-ngera. Ya, kalau katanya bercabang malam ini luar biasa. Apalagi anak-anak sekolah minggu. Lagu-lagunya tadi dahsyat. Haleluya. Tuhan dipermuliakan. Tapi ada rahasia agar orang tuamu diberkati, agar keluargamu diberkati. Osumange zatua. O'ö niŵa'önia. Apalagi na i'o'ou ami ba wangata'ufi Lowalangi. Apalagi na i'o'ou ami ba wangandrö. Oh, ini menarik. Ibu ini diajar nononia, aine nogu. Talau mangandrö. Aine, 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 aine. Lagu. Haleluya. Iraono ba dala go'o wehede zatua ya. Amin. Amin. Lö molawa ya. Amin. Amin. Lö mola ila daroma li Lowalangi ono ba khö Zo'aya. Dengar. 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 Lagu, lagu, lagu sumange. Ohagi dia zatua na ila dunia bali. Onogu ade sökhi zatua. Iyo, Thomas. Pahe holi ke dalagu. Wah, lu itu guna khönia. Usekolake ia. Iŵa'ö amada dewan mege. Ini dong kan mege. Ya ira bukati dewan dan dewan. Generasi ke depan. Generasi ke depan, tapi bangga, saudaraku. Bangga ya, ba pelayanan. Na so ya, unsur-unsur pejabat pemerintahan, kepala desa, ya, camat, itu pada lengkap apa, ya, bupatinya ada, lengkap semua, ya. Pengusaha ada. Aduh, puji Tuhan. Dan undang Bapak baru, waduh, banyak berdoa. Amin. Haleluya. Kenapa? Perlu juga itu, ya. Kan gampang, tinggal bangun. Lengkap para pelayan-pelayan pun luar biasa pelayan. Dan itu harapan kita. Da'ö wanötöna, saudaraku. Tanikmati anugerah. Tanikmati wa'omasi So'aya. Nah, iŵa'ö, me no i'aja nononia mendekat. Jangan jauh-jauh. Amin, anak-anak. Jangan jauh-jauh, böi rörö ami famai HP ma, famai game. Haleluya. Oh. Biko. Ai, ayo. Sedang setelah engkau mendekat bejana-bejana kepada, sedang ia terus berdoa. Coba lanjut, Pak. Ayat 6. Ketika bejana-bejana itu sudah penuh, berkata perempuan itu kepada anak-anaknya, "Dekatlah kepadaku semua, bejana lagi." Tetapi jawabnya, gimana, Bapak? "Tidak ada lagi bejana." Lalu berhenti minyak itu mengalir. Selama bejana, fa'aurida andre tabokai khö Zo'aya, ikut. Isi terus, selama ya'ita da'a, so wa'olofo, so wa'omökhi dödö, isi. Isi, haus, bejana, adalah paling. Isi, hadia ni'isinia, saudaraku? Isi minyak, isi minyak. Agar minyak itu, iŵa'ö daroma li Lowalangi, kuasa Allah itu menjadi bagian milik kita. Kuasa Allah itu menyertai kita. Taroma li Lowalangi, wa, saudaraku. Na so khöda ba bögö, hadia niböbö'ö ba gulidanö? Teböbö. Ba zorugo. Haniha nifa'ö ba gulidanö? Tefa'ö ba zorugo. Kita ada kuasa. Kita diberi kuasa. Salah satu kuasa yang Tuhan kasih sama kita, kita sah jadi anak. Dan yang kedua, kuasa yang Dia berikan bagi kita, so geheha. Eheha ini iŵa'ö taroma li Lowalangi, hezo so geheha, ba da'ö so wangeheha. Di mana ada Roh Allah, di situ ada kemerdekaan. Amin. Amin. Merdeka dari segala masalah. Kenapa? Ada Roh Allah. Roh Allah buat sukacita. Ya. Dan ini luar biasa. Berhenti minyak itu dituang hanya karena nggak ada lagi. Lalu coba diteruskan ayat yang ke-7. Kemudian pergi perempuan itu memberitahukan kepada abdi Allah, dan orang ini berkata, "Pergilah, juallah minyak itu, bayarlah hutangmu, dan hiduplah dari Abali khöra imane, ba möi ia mangombakha'ö khö genoni Lowalangi andrö, ba imane khönia da'ö, "Ae amawa wanikha andrö, ba bu'a gömöu, ba si tosai, ba balazomi iraono." Selesai masalah? Selesai masalah? Hadia börö? So wa'abölö Lowalangi. So wa'abölö Lowalangi. Hezo so wa'abölö Lowalangi? Karena pertama, ibu da'a, dia hanya i'oguna'ö lagu Wendrakose. Asese wanunö sisi wakafia. Ha khö Yesu mö ndra'o na abu dödö. Ha khö Yesu möi ndra'o mangalulu. Ba gahe röfa Yesu ohahau dödö. Ha khö Yesu mö ndra'o mangalulu. Amin. Amin. Hanya di bawah kaki Tuhan kita dapat sentosa. Jadi artinya apa, saudaraku? Ketika ada masalah, jangan lari ke mana-mana. Haleluya. So masalah, kadang-kadang, kadang nia guli dan lo, saudaraku, ya, dan lo datang ya gereja. Ya, ada masalah, belum selesai. Bapak Ibu bertindak yang lain. Baik. Ya, so ba jemaat dilayani maka ngomong, saudaraku. Ya, setiap dia sakit telepon. Oh, doakan, kenapa? Udah mau mati. Ini udah mau mati, saudaraku. Ya, kayak kemarin saya lihat pasien keluarga. Tapi anehnya, setiap didoakan sembuh, pulang kami, kambuh lagi. Terus-terus begitu, terus-terus begitu. Berbulan-bulan, udah dibaptis lagi. Ah, itu dia. Satu kali waktu ini kesaksiannya ini. Satu kali waktu ama ina ni'omasi'ö ba Zo'aya, mereka ibadah. Tiba-tiba dalam pertengahan jalan, ba dalu lala, moteu, gitu. Sehingga börö me hondra nifakenia hondra. Lö mungkin mangawuli huta, madu. Me möi ia ba gosa, me obasö-basö. Me no abasö-basö ama ina ni'omasi'ö ba Zo'aya, yo oma bisa dalam mangawuli fihana, o abasö-basö wa böi. Ai. Iwa bisa no abasö, wa gampang. Oya ba da'a stok baru, be khönia baru. Oh, be khönia baru, saudara. Rupanya sepanjang ibadah, diikuti ibadah, imane manguma'ö. Kesaksiannya ya, me no ae mada'ö. Imane manguma'ö, selama ufake barumö om hana. So zehede-hede khögu. Hadia no? Bebe, bebe, bebe. Timona, timona. Wah, khönia da'ö. E'o, tolo mai. Usadari saja kepadaku, hadia? So gelemu merasa, oh. So nasa jima-jima diriku, gara-gara bau omane, lö tahan okai. Isa lala nao biai. Wah, isuai. Ternyata nao beda, mai ba gosali ba no dole oma. Bayangno, akhirnya isolakö, fefu saudaraku. Lane sa, iwolo sai mo. Ba sai, usabalö khö Yesu mati ndra'o. Lö sai ba duhu dödögu sai, ba nibe'e, börö nibe'e ndra, tidak begini apa ini? Ndra matuagu, nibe'e ndra sibayagu, ba nibe'e ndra, ina böi göna beku, ba. Ba kira beku. Akhirnya ta'angandröi saudaraku, iputuskö tabakar. Puji Tuhan. Luar biasa, saudaraku. Ya, kemarin kita ma'usahakö membangun omonia börö me sedang sulit. Dan ma'usahakö, saudaraku, mencari meteran listrik si 900. Ai, sorry. 405. Lö di saudara saya, karena waktu masih 900. Sementara di GV, pakai media terbatas. Aduh, akhirnya, angandrö, angandrö. Dan luar biasa, lau dödögu ba wangandrö mai. Lau dödögu ba wangandrö. Dan bersaksi ia bahwa si lalö, iŵa'ö, "Hi'o, haniha zamatenge? Pegawai PLN banua. Hana? Iŵa'ö ya'e khömi meteran moroi ba kantor. Gratis. Haleluya. Uŵa'ö khönia ha'uga, iŵa'ö lö möi no. Satabu döi lö morifi mane ba zua hana. Ba hori dan, uŵa'ö ae. Morifi. Akhirnya masuk ke PLN. Iŵa'ö PLN, itu Pak digratiskan aja. Kok bisa? Ada Roh Kudus yang menggerakkan. Ada Roh Allah yang menggerakkan. So Geheha samehulu dödö. Saya percaya, Bapak Ibu, saudaraku, ini ibu tidak tertutup kemungkinan, ya. Karena wa'abölö Geheha ba wa'aurida beda-beda. Kesaksian beda-beda. Tapi ingat satu hal yang Tuhan buat selalu ajaib. Selalu tahu, sungguh Tuhan, Engkau hebat, Engkau dahsyat. Haleluya. Dan setelah itu, da'a menarik. Yang keduanya, saudaraku, igo'ö niŵa'ö genoni Lowalangi. Haleluya. Igo'ö niŵa'ö genoni Lowalangi. Makanya, Bapak Ibu, bologö dödömi da'a. Warnai bolo dödömi da'a. Börö bayangkan kita dödö ba pelayanan sua, waktunya ena'ö ohau dödöma wangania. Ena'ö ohau dödöma teboka wangera-ngerama, wamatörö ya'ugö. Kok aduh, Pak. Haleluya. Börö na mangandrö genoni Lowalangi na ohau dödönia, saudara. Ini kekuatan Tuhan menyelesaikan. Sebelum pasal 4 ini, ada pasal 1. Amin. Apa yang ada di pasal 1? Coba lihat. Pasal 1 ayat yang kedua dan ketiga. Coba kita lihat, coba, Pak. Filipi 1. Ya. Pasal 1, ya. Coba, Pak. Ya. Ayo, coba kepala, ya. Ya, ayo, coba, ya. Baik, itu ya, sampai ya. Filipi, ba zura Filipi pasal 1, ayat 3, imane wanguma'ö, na khau baso bali khöda, ya. Ba zura Filipi faza 1, ngawua si 3. U'andrö saohagölö khö Lowalangigu, ero na itörö tödögu ami. Haleluya. Ero enoni Lowalangi halöŵö na itörö tödögu ya So'aya. Faudu nama da'a, faudu ibu da'a, faudu bapa da'a, faudu kaum muda da'a, faudu sekolah minggu da'a, faudu da'a, faudu da'a. Omuso dödönia wangandrö, apalagi na i'ila buka itu. Apalagi na tiga puluh dua mungkin soal, kalau bahasa kami, yo hiri dio. Haleluya. Ini Paulo, omuso dödönia. Ohahau dödönia ba wangandröi ba banua jemaat Filipi andrö. Iŵa'ö, ero itörö tödönia imane ba ngewa'ö, "Lö mamalö-malö ero mangandrö ndra'o, omuso dödögu ba wangandrö salahi fefu." Hadia börö? Ayat 5. Coba ayat 5, Pak. Izin, ya. Filipi 1 ayat 5, ya. Aku mengucap syukur kepada Allahku sama-sama karena persekutuanmu dalam berita Injil. Persekutuanmu dalam berita Injil, mulai dari hari pertama sampai hari ini, ayat yang ke-6. Akan hal ini aku yakin sepenuhnya, yaitu Ia yang memulai pekerjaan yang baik di antara kamu akan meneruskannya sampai pada akhirnya. Na ba li khöda imane, börö me no mitolo ba wangombakha Turia Somuso Dödö andrö, i'otarai mböröta irugi da'e. Ba da'ö moroi ba faduhu dödögu, samörögö mege halöŵö si sökhi andrö ba dödömi, ba ifalua göi irugi luo Keriso Yesu andrö. Omuso dödönia ama ina. Faulo, omuso dödönia. Ohahau dödönia. Wangandröi jemaat Filipi. Iŵa'ö no narai wamörögö, irugi. Lö manis-manis. Lö manis. Bawa ira so. Bawa ira so. Bokai lala rezekira. Be berhasil dödöra. Fatehe zahakhö dödö. Fatehe zanomo. Amin. Yohanes 14 ayat yang ke, Yohanes 14 ayat 15. Yohanes, ba zura Yohane, faza 14 ngawua 15. Yohanes 14, ya. Ayo, ba da'ö ama ina, imane wanguma'ö, ya, bahasa Indonesia, "Jikalau kamu mengasihi Aku," kata Tuhan, "kamu akan menuruti segala perintah-Ku." Ayat yang ke-16, "Aku akan minta kepada Bapa, dan Ia akan memberikan kepadamu," siapa, saudaraku? "Seorang penolong yang lain, supaya Ia menyertai kamu selama-lamanya." Amin. Na ba li khöda imane, na mi'omasi'ö ndra'o, iŵa'ö Yesu, ba mi'o'ö zomasi daroma li andrö, ba u'andrö khö Nama andrö. Ena'ö ifatehe khömi zanolo. Haniha? Eheha ni'amoni'ö. Wow, na Eheha ni'amoni'ö zohalöŵö ama ina, ho, lö hadöi si tebai. Tidak ada perkara yang mustahil. Asese ta'andrö nösi, bila Roh Allah turut bekerja di antara kita. Tiada yang mustahil dan tiada yang sukar. Ini sukses ya. Satu kali waktu. Boleh ya? Halo Pak Kepala, masih deh lah ya. Ini kalau khotbah sangat banyak kesaksian kami ini. Satu kali waktu kami pelayanan ba hulo, melayani jemaat primitif, saudara. Eluahania ateis, lö hadöi agama. Ba lö i'ila bahasa Indonesia. Satu kali waktu MD sana latawari, hanya ditolak ibadah. Oh, saya bilang, "Gimana pelayanan kau ini?" Wah, ngomong si mane pelayanan dah. Ayo maju. Maju, gatua bukan apa? Dua maju, asal aku ini. So lala dan bah. Baik, baik. Mofanö ga ya'aga ira enoni Lowalangi na mofanö, saudaraku. Lö mesti ua harus so da'a, so da'a, so da'a, lö. Maju aja. Be mofanö ga ama ina ni'omasi'ö ba khö Zo'aya, ua khö Zo'aya, Zo'aya. Mofanö ga da'a möi ga ba wanuriaigö Turia Somuso Dödö. Börö lani si möi, lö si banani, möi ga, me möi ga, yo, ba bisa terus. Lö kepeda. Ua khönia, na Lowalangi kehendaki pasti ya so. Waktu mofanö ga i'otarai ba nahia ma, i'otarai Perawang ba Pekanbaru. Numalö ba Selatpanjang Kepulauan Meranti, i'ila Bapak Dewan ba da'a. Saudaraku, nggak ada. Tapi, ha so danö ya'aga ya igerakö ama Tuhan. Ha i'antar ndra'aga ba pelabuhan Sungai Duku, Pekanbaru. Me no marugi da'ö, lah, banyak mamege, selanjutnya harus matörö gö, matörö gö Kasarabo. Akhirnya, mabe'e ndra'aga ba wangandrö, ma'andrö so. Eso ayat tolong. Pendek cerita ketemu wai saudaraku, ofetaga, matörö gö, numalö ba Selatpanjang. Me no marugi Selatpanjang, lö nasa marugi naha pelayanan, masih nasa matohugö, latörö dundraha. Me matohugö manörö dundraha. Iŵa'ö fo'omo, ibaso. Tapi saja tare, lö hadöi böli zohura khöda. Sementara göi, khöda nono sawu, fanö tapalaya. Keluargania, paling, hadia zi so ba da'ö. Sedangkan manö Yohanes, melawan dan manu, bakar hidup. Amin. Amin. Jalan, jalan, saudaraku. Jalan serta Yesus, jalan serta-Nya setiap hari. Jalan, tetap sukacita. Waktu mau berangkat itu, mofanö ga ma, geraja mudah ma. Ada seorang bapak. Eh, Pak. Ya'o, Bapak Pendeta ya, hamba Tuhan ya. Genoni Lowalangi ya. Oh iya, kenapa? Kenapa? Oh iya. So mato me wulu kali da'a ma ina. Wah, itu so putus mana? Oh, ini niha, niha si sehat atau niha si gila? Mondar-mandir ia, ada ini sofunia, ya'ami da'a enoni Lowalangi, ya iya. Möi ba hulo ya, ya iya. Oh, wade. Lö zi makhönawa. Me lö makhönawa ma ina. Ada orang bukan kepada dia. Apa ita niada? Haleluya. Ya, kadang-kadang memang kita juga merasa terganggu, padahal ada rencana Tuhan. Roma 8 ayat 28, Allah turut bekerja dalam segala sesuatu untuk mendatangkan kebaikan. Pasti, apapun itu. Jadi, setelah berpuluh kali, akhirnya dia datang, ya, Pak. Pak, kenapa? Wah, sering-sering lewat orang kena Bapak. So zangehede-hede ba dödögu ba wifogu, hadia? Iŵa'ö fefu nösi dombe-dombemö, be'e khönia da'ö. Uŵa'ö khönia, te perasaan da'ö ne. Hanya jangan uŵa'ö khönia, zehede-hede khögu. Wala ah. Lö kinuagu da'ö, hana, abe iŵa'ö. Iŵa'ö khögu. Wah. Baba, beba. Ya'o lö ba. Ladi halalu khögu ya'o la. Pengangguran. Wah, hadia halöŵö ba sekolah panjang. Iŵa'ö advokat, pengacara. Beuh. Jadi, hadia halöŵö. Iŵa'ö hadöi niha si möi khögu untuk membela perkaranya, lalu pengacara lain. Jadi, toröi-toröi manö ndra'o. Jadi, ba iso zehede-hede khögu. Fefu nösi kofe-kofemö. Be'e khönia. Maliso. Lö hadia bakha ba daroma li Lowalangi. Abe no si no fiko-fiko. Yo benar. Bagi saya dong, Bapak. Baru bilang lu. Uŵa'ö khönia, na lö sejahtera ndra'ugö, angawuli. Nah, itu. Amin. Bagiku, saudaraku, kalau Tuhan yang membuka, lö hadia si tola. Akhirnya pulang dia. Baru me no ta'ewuli khögu ya, Pak, ya. Iŵa'ö ba pendeta. Lö gelisah lalu dah. Amadu sama itu. Faigi atau dope-dope. Hatu dah, Abah. Akhirnya beda cerita, Bapak Ibu Saudaraku. Saya bilang, kasihan juga Bapak Ibu. Kita doakan dia. Jadi, udah, Pak, daripada terganggu terus saya, kasih. Puji Tuhan, Bapak ini, setelah dia, ini Roh Kudus yang berbicara. Ya, kalau bukan Roh Kudus, jangan lakukan. Amin. Amin. Bapak ini, saudaraku, setelah itu kami pun belajar. Membalik-balik ke rumah. Isoal, bagaimana Tuhan tahu? Sehingga ma ina ma'öli möra, ma'öli gomuna khöma, ma'öli peri, berangkat. Cukup. 1 bulan kemudian, i'alui ndra'aga ba padang mege. "E Om, hawara tutun ami ba fasa Selatpanjang?" Hana, no tersedia sembako sama'öna. Wah, khönia, hana, puji Tuhan, pulanglah. Om itu saya dapat. Niha si berperkara. Ba lö tanggung-tanggung, langsung be'e khögu ya'ia. Ba puji Tuhan, no alami kemenangan, no. Diputuskan hakim bahwa masalahnya bebas. Jadi, sebagai ucapan syukur saya, Om, ae mana kalau hadir. Haleluya. Manda ono ba Zo'aya, na itu Zo'aya. Bagi olifu. Amin. Amin. Böi mi'olifugö ami, asisi mo'oba. Oh. Kadang-kadang pun dia, mege me susah. Aduh. Kadang-kadang alö manö, alö manö. Tapi dapat alö ya. Amin. Amin. Fa'omuso So'aya itu betul. Om. Amahnya apa? Ah, apa? Apa, sorry, Pak, ya. Tatörö tödöda Bapak Kepala. Bapak. Amin. Amin. Ya, iya, itu kan, ya, saya. Ya'ia zomandrö ya'ita. Ya'ia ya, bukan saya apa, kata orang itu, ya. Yesus bilang sama Petrus, di atas alam itu kunci. Jadi ama ina ni'omasi'ö khö Zo'aya, bongi da'a, taroma li Lowalangi nifa'ema. Pertama, mege, ta'omasi'ö Zo'aya, ta'o'ö daroma linia, ifatenge zalolo. Dan yang kedua terakhir, harus tabe'e ita nifatörö geheha. Böi möi ita nifatörö wa'aniha. Saya percaya kekuatan Tuhan akan menolong kita semua. Mari Bapak Ibu Saudaraku, kita datang kepada Tuhan. Ya, saya rindu kita menyanyikan lagu Tuhan Selalu Menolong. Musik akan selalu berganti.